Good morning everyone, welcome back to my channel. Aran bosan khna tam nung tong. Norok bahai tong bai, I hope jotono kaham tong bai na hene. Ga tini bo sal haino, sal megla khaijak. Ga dalangwi tongo. Yang satung pas paya na tini bo hai. Ke, chwng khe tak buma bwsa tamno bwsa laio. Ko naidi, tini bo sal. Satung paya. Baba no khe tabukno chari paidrop phungani bwsa mani chaya ko khe ba. Ar ani yang thutai ta phan tikha jaya. Ama hike mai mui songwi tongo tabuk. Mai khe songwi paikha, mai songwi paikha na ama? Mai songwi paikha, tabuk khe mui songwi tongo. Ole baba, ar bini baba hike. O driver phaikha, tini driver tei khoroksa kwtal. Driver kwtal no twi okhorkha tabuk. O, aro je sob somoi chini no tongnai o dara, bo khe takhon sok paiya kho bini aro khungsa gari bo miya twlangma. O, tini bo satung pagalang haya da? Haino, haino tongnai. Thutai tisa paikha, tabuk khe. Baba no khe oro no mokol tonkha, oro bono oro mokol tutui no thutai tisa paikha. O, tamo, bwsa sina. Tei rokoi tongliya no, yakoi, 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 yakoi tongliya nwng, yakoi tongliya baba. Ole ani jhoglama, pha, pha, pha. Phaide. Phaide. Una handi bini banani. Kula, kula, kula. Phunukgana buino. Okra handi orok kwchak de nuk norok. Bo bini yasku phunangkha. Yasku khe kwrwi se. Yasku bara bara. Kula yasku phunukla, nini yasku phunukla. Nini yasku phunukla. Aswk yasku lok bai ase. Bara bara mangsa. Haiphano blade hai kobo. Oro phanangwi paikha. Agi oro o jaga kaisa tongmani. Haikhe, haikhe tongmani haikhe. Abo komor kha, tabuk kono hani iro teisa rwk. Baba hinkhe tabuk thukha, bono oro mokhli rwkha. Ar ama hinkhe mai mui songwi phataro achukjak. Babu bo achukjak oro. Hinkhe ang khe tabuk mai chagana, borok bo mai chakho, boni bagwi bo mai khurnai. Hinkhe chini nogo tam tam songkha, ang sai si maya tam bo songkha tini. Mai mui joto iro si dabai jana, hinkhe ang norok bai mai khurbai malai anw. Ang khe tabuk iro mai khurwi achukha, chini nogo tini mui mungsa no songo, kotok twi bai alu, tei kunu songliya. Ar bono bo mai khurwi rwkha, bo hinkhe ang saka ko dining o achugwi mai chai tongo, mobile o film naite naite, khe ang khe achugwi chai tongo ta. Baba hinkhe kayang nok bisingo thujak. Thwi bwsaka tabuk, ama bamwi naphaikha. Ang khe baima tongmani, mokolwi tonmani oro. Hinkhe bini nana nugwi khakamjagwi bamwi twlangwi thangtikha. Sukni bagwi hinkhe borok thwi phano mano, borokni suk kosto manani kirijak bai. Twi tugwi phaikha, tabuk hinkhe ar baba no hinkhe ang charwi tongo tabuk. Watwi wai tongo, saimanya biyang biyang watwi wai tong, chini yang khe tabuk si wabo je phung ang simi salga twlangmani, miya bo salga twla tongmani, hinkhe tini ani babu phainani kok tongmani, babu phai maliya, ang babu no phone khaimani, babu sao ayang khe phung ani simi no watwi, aswk khe watwi, babu office o ponto phai mali, phung ang hoiteni babu phainai, babu phainai nasegwi bwkha tongthogwi tongmani. Hinkhe ang bo tamung twi tugwi haikhe, ama khe twi tugwi paikha puilano, ama twi tugwi phai baba no narwgwi tongkha, ang twi tugwi haikhe, tabuk khe ama ayang mai mui songna thangkha. Norok nukha na phungai suru chwng toktwi bai alu mui simi, mane mui kaisa bai simi se mai chao. Hinkhe o mui toktwi bai jotono tuise tuise hinkhe phungai paikha chwng char jona. Hinkhe tabuk tei pherasa dimoni bagwi ama songna thangkha ganti nogo. Tini bai song phainai, phungai o bai phone khaikha, hinkhe bwsaka ready wngwi tongdi. Nokno swkangni vlog o je samani chwng kumui o phone khaikha, bai, bai, baini bwsajwk no hanani gari rohornai hinwi. Hinkhe kumui sao tini no thangna nangnai kunu kok ya na ble, khana phano phaina phaidi. Hinkhe kumui bo nogo tongmani ya. Hinkhe tini thangwi nainai, driver no ri rohornai twi phaidi hinwi. Abo kisa bwkha tongthogwi tongo bai song phainai. Ar bo hinkhe bazar o thangjak, babu bo bazar hati khai kwlangwi, tak bisa bazar o thangpikha. Tini to bazar bar bisa munja bazar. Ang khe tini naiti kwtal chumui nakha, ko miya twi tukumani naiti bo raina kok tini twi tuku. Baba no khe ta gra muthwi rwkha, thuka ba, ta gunda ri rwgana. Thampi rok bakhe sijanai si. Mo khe ang suwi rwmani si design khai. Ar ama khe ang mai mui songwi tong, tamo song tho nailaigena. Ang bo saimanya tamo songwi tong ama. Tamo songwi tong ba tabuk? Dal songkha ma. Ba, hogo dumsuka. Sombar dekha. Kwtai. Oro hinkhe ama ko mosideng baja khaikha po, piyaj rwi hinkhe khontok baja tini diboni bagwi chini aswkno. Hinkhe ita to mui tongkho. Toktwi alu, toktwi tao tini tongkho oro. Ama khe mui songwi kalang baikha. Ang hinkhe tabuk oro mai boksi rwkha pressure cooker o, phungai mai bwswk ang saimanya, ama sao mai kisa boksi rwdi khe mai kuwa kwnwi boksi rwkha. Tabuk khe to baba thujak hai sinang tabuk kaisa manwi salamnai. Tamo manwi salamnai ang biyang tonwi rwjakha. Naidi norok nukhe sai manano na. Biscuit, imo khe Oreo biscuit. Hwnkhe ang tabuk cake salamnai. Chwng cake, last cake chamani, babani birthday phuru last cake chamani, kintu nogo chwng onek somoi cake salamwi chao. Nogo ang cake salamani last August mas ni puila dige. Hwnkhe chini August mas o chini anniversary, aphuru khe chwng ko bazar ni cake pai twisi chao. Ha? O, abono slai to. Enfilai pungsini to. Moda? Busuk nakha sa? Ha? Busuk nakha? Ba? Ma? Oi, mo tungya jat da? Tungnai na mo bo. Ayang baba thujak. Sorok gana thani. Oro ya. Oro ya, baba thujak. Kwtal twi hai po. Amo tamjani selan chadi hin tam hinang bung maya. Hingke baba tak try khainai ta sorok gana thangwi. O Royal Enfield bike rok na haike pungnai po. Baba thujak haini bagwi oro ya sorok gana thangni hinwi ri rohorkha. Ang khe tak thangya. Tang hingke ang tak cake salamnai nono to saka. Nukha na, norok tabuk ang aro cake buwai rwkha. Bo tabuk onggra thu, apatoto ta koita tamwi tong, 2:13 tamwi tongo, hingke 2:45 jora ang wait khainai. Onggra thu, hai sini marang hator bo hujanai tongo, kintu marang hator hui maya, watwi wai tongo. Watwi misi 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 khe wai tongo. Babu hingke twi tukunani bagwi twi muthungwi tongo. Borok khoroksa thujak tongmani, go sijai tongkha. Oi, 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 oi. Baba, chwng tamo chalainai? Cake chanai cake. Nwng chanai da baba? Cake chanai da chakla? Cake? O, chanai, chanai. Pabo chanai, pabo cake chanai. O, onggra thu do? Cake onggra thu do? Chwng cake chalainai? Chana. Bahai wngkha naidi ani cake. Tabuk koita tamwi tong? Thaichuk bwtang ma boxsa phuru 2:13 tamwi tongo. Tabuk khe 2:39 tamkha. Hingke ang check khai naigana tabuk bahai wngkha ani cake. Angko cake nangliya, ani chakuo, er mane cake pura wngkha. Taga ang hor mwthagwi risinai. Finally, ani cake ready wngkha. nugwi tongna, ang YouTube khaske, gana sai tongo, khulikha. Oko, naidi, tabla ani cake, ang twi haikha. Cake tikhlaiwi, cake thandokno tonkha. Cake thandok tong tong ang mai chai nakha, bono bo mai khuri rwkha, khe chwng khoroknwi mai chai bwchakha. Oko ama hinkhe tabuk babano aro chari tongo. Ama babano chari bai khe ang babano twi kisa chini nok bwskangni mwtai asromo thangnai, tini roibar, tinta o mwtai rwphaiwi bui aro, hinkhe aro thangnai, hai sini khe ama mai chai nani khe tabuk hinkhe ang cake ragana, cake kisa chagana, kutung kutung tongsini chamani chao bo thanda wngkhe thoglak. Cake chalai pailai kha chwng, tabuk sudu ama bai khe chakha, hwnkhe babano charikha. O, oro tabuk babuni bagwi, baini bagwi, baini bwsajwkni bagwi, khe bini bagwi tukra kaisa kaisa khe. Tabuk hwnkhe chwng nok bwskangni mwtai o thangnai, watwi bo wai tongo, sati wnglai se ma thanglai anw, baba bai ang thangnai, nwng mai chaya tabuk? Ama khe sakadi, tani nwng mai chaya tabuk? Cake chakha, tei tabuk mai chana nangnai. Cake chawi ama tak mai chana nanglai hwn tongkha. Batak diboni mai chaliya. Ashramni posan mamani ang khe chaisi tongkha. Di putla hoka. Jotono no sanja kaham, ta hwnkhe koita tamwi tongkha. 5 minute baki 6ta tamwi tongkha. Hwnkhe ama khe tamo satra sogwi paidrop aro ani bwsa khe ano tak jalogwi tong nadi. Sanjani simi jalokmani, o, saring sanjaya, saring simi jalokmani, hwnkhe beraina da muchungjak hwnwi berai ribo tukha, haiphano bo tabuk ano jalogwi tongo. Ar taphano watwi pen pen chini yang watwi sariya ko. Ar bai bai bagini juk phaini hwnwi samani, bokno nainani thangkha dara, o je dara chini dara gari chaloknai, hwnkhe bo thangkha gari twlangwi, hwnkhe kisa swkang phone khaimani sao lam rwkha bong aro hwnwi. Nwng tamo sana muchung baba? Nwng tamo sana muchung? O, nwng o sana muchung o. O, bo o sana muchungo. Ama khe ang asukjak. Sak pai baikha. Nokho hani bibo jwkha phaima loge loge ni buphiyong gara. Ko bai bo sak paikha. Tabuk sak pai baio. Yes, Gandhi Nagar, o, mai songwi si tongkha, yang city ni tongkha. Hwnkhe sanjano hoito ang tei kunu video salamliya, o video edit khaitani kisa bokhorok rok sasukha video edit khaima khaima, hwnkhe baba bo tini sanja jora thukha. Thwi bo bisi bwsakha. Hwnkhe ang tini tei sanja jora no phunugwi rok maliya. Hwnkhe yang mai boksai rimani mai city kaisa rwkha, o tei kaisa phaiya nai tongo. Hwnkhe chini nogo ta khor ta mui songwi tong, bathani mai city phaikha, tabuk pore sao city phaiya nai tongo. Hwnkhe chini nogo tini horo, hwnkhe yang naidi, ang nokno phunugwi tongo. Naidi. Hokurni bagwi no si nukjaya. Tok bahan mosreng dengnani bagwi oro box seremani rwgwi tongo. Dara ni yakti nahano dara songo je bai no nainani thaingal da khe phaiphuru ang dara no phone khai sai rwkha, dara nini yago rang tongkhe tok bahan 100 tega ni phat ba 200 tega ni twi haidi nini yago rang tongkhe ang nono phaikhe rang di rwani hinwi hwnkhe dara twi haikha phaiphuru chini bagwi mangso hwnkhe dara bo mangso tokha bo khe wak bahan mangso sini ang tak mosrok dengwi nagan ama bai. Oko bagini juk khe mai se paikha, bagini juk no khe tok bahan kisisa, ko tin char tukra nawi piyaj rwi bono bo rugwi rwkha. Khe bo muini chai miya kota phan moso yokjak khe bono rugwi cha rwkha. Tabuk bo ang bai simi chana tong khe bono phone khaikha nogo phai sidi hinwi. Khe bo somoi phainai khe chini takhon watwi sariya ko watwi ko misi misi phain tong. Baba, o chakla, o chakla, o chakla buja. Mosreng deng bai mai twi chawi waisa tak thonan hapai laikha, ar bini babu khe pai bol thungwi tongo. Hinkhe ama bai bangni no swkang chakha nokno saka. Hinkhe mosideng deng bai dorobono bobo sok paikha. Hinkhe bo ang bai khe chwng khoroktham milogwi chakha. Thuta rok charwi baiwi babano twi phaikha yang room o khe. Hinkhe ama song thus thokana tabuk chwng oro phaimani balok kha gonta kaisa katwi twi wngkha. Tini bagwi e video aswk jorano khana tei kisa kwtal video twi norok bai dotini malai phiyano jotono no hor kaham. Tata. Tabuk hinkhe horni ko 11:30 tamwi tongo. Ang aswk horo tei phirasa nokno good night samani yagulo tei phirasa camera on khaimani karon tongo. O karon wngkha o muniso bo kotom thwiyakho ar bo buro rokojak norok bilip chaglak bo thutai rokoya bo ani sak sak se rokonai. Ang khe khatijak. Bo khe ani sak sako. Oro tong tong si bono hai hai khe nari tongmani. E hai khe nar khe si bo thunai. Hinkhe hai khe kunu borok nari tongwi mano hai da sakani norok. Ang khe ma thuya. Ang bini babu khe nahani. Thui si tongkha. Ouch.